tema bola, tola langsung mangawuli furi, mengganti oleh sotema bola berikutnya. Seterusnya, personil musik tetap jalan. Tefalali, iada'a makaoni khöda Angatohuna. Sara uwu moroi ba Lölöwa'u, da'a nitema'ö Nisalahini dalifusöma Ina Femas. Berikutnya, sosalahini Majelis Jemaat, nisalahini Ibu Ina Riesta. Berikutnya, Bapak Pendeta Jemaat. Berikutnya, Bapak Pendeta. Berikutnya, Bapak Satuan Ekeriso Lingkungan 10, Bapak Ama Kristin. Sosalahini majelis mege Bu Ina Riesta. Oke. Sosalahini Kades, da'a nitema Bapak Kades Todo. Berikutnya, Ono Alawe, Faizono Fefi, da'a nitema'ö dalifusöma Ina Pure Halawa. Ina Rista. Ina Rista. Berikutnya, sosalahini kaunio afefu, undangan. Da'a khö zatuama Ibu Kepala Sekolah SD Negeri Tabaloho, Ibu Ina Elisman. Berikutnya, sosalahini fefu mbawatö. Sosalahini fefu mbawatö, da'a nisalahini mbawatö moroi ba Moi, khö ga'ama Ina Denis. Ba safuria, sosalahini sotema'ö bola moroi ba Sanggar Voli Laraga Desa Faiku, Bapak Ama Yolanda, langsung ketua. No. Ya, fadoro. Bologö dödömi, börö me tua fadoro andre. Tua. Moroi ba fadoro. Ibologö dödömi da'ö. Tua moroi ba fadoro. Börö me fadoro dulu, da fadoro. Oke. Ina Nihalö petunjuk moroi khö zoloi acara, ena'ö lasiap-siap untuk la'ohe ba pelaminan. Saohagölö. Iya, si manö pelaksanaan ba me bola nafo, ya, ada saohagölö. Nah, bro mami. Si manö wa me afo marafu.